Salom. Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men, Parvin Fayz. Dunyo bo'ylab koronavirus sabab yarim million odam hayotdan ko'z yumgan. Cheklovlar yumshatilar ekan, bu raqam ko'payishi mumkinligi haqida ogohlantirilmoqda. Koronavirus sabab afg'on ayollarining hayotlari o'zgargan. Covid-19 karantini turli sohalardagi ayollarga qanday ta'sir o'tkazmoqda? O'zlari ish qilsalar va o'sha ishlaridan o'zlariga pul topolsalar. Mutassifona shu ishlardan ham qoldik, 4 oydan beri hech bir ish yo'qdi. Va nihoyat, karantinda qanday konsert berish mumkin? Janubiy Koreyada bunga yo'l topishmoqda. Dunyo bo'ylab koronavirus sabab hayotdan ko'z yumganlar soni yarim milliondan oshdi. Eng ko'p zarar ko'rgan mamlakat Amerika va Brazil bo'ladi. Ko'plab Yevropa mamlakatlari vaziyatni nazorat ostiga olishgan deb hisoblashadi. Ammo cheklovlarning yumshatilishi bilan yanada kasallik avj olishi mumkinligi bilan ogohlar yangramoqda. Jahon bo'ylab koronavirus tufayli qurbon bo'lganlar soni qariyb 500 mingga yaqinlashgan. Faqatgina Brazilning o'zida 57 ming kishi qurbon bo'lgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ta'kidlashicha, pandemiya hali ham Amerikada rivojlanish bosqichida. Mintaqadagi eng qashshoq davlat Haitida xalqaro yordam tashkilotlari kasallarga yordam berishga harakat qilmoqda. Ammo aksariyat odamlar shifokorlarga faqat jiddiy kasal bo'lganlarida kelishadi. Bu yerda odamlar pandemiya borligini inkor etadilar. Ular bunga ishonmaydilar. Ishonganlarida esa ularning yaqinlaridan biri kasal bo'lgan. Maskalar doimiy ravishda taqib yurilmaydi. Biz xavfsiz masofani saqlashimiz kerak. Koronavirus Janubiy Osiyoda ham jiddiy bir shaklda tarqalmoqda. Birgina Hindistonda yarim milliondan ortiq holat qayd etilgan. Biroq test o'tkazish qobiliyati bir mamlakatdan boshqa mamlakatga farq qiladi. Shunday qilib, Bangladesh kabi mamlakatlarda ko'plab holatlar aniqlanmasligi mumkin. Virusdan eng ko'p zarar ko'rgan Eron yopiq jamoat joylar va katta yig'ilishlarda maska taqishni majburiy holga keltirmoqda. Yevropaning ko'p qismida cheklovlar yumshatilmoqda. Ammo G'arbiy Yevropada eng ko'p o'lim hollari ro'y bergan Britaniya hukumati Shimoliy Lester shahrida yangi holatlar ko'payganidan keyin birinchi marta mahalliy karantinni boshlashi mumkin. Italiyada Bergamet qabristonida virus qurbonlar xotirasiga bag'ishlangan konsert. Darmon va vaksinning yo'qligi sababli virusga qarshi kurashish uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi. Afg'onistonda esa koronavirusga chalinganlar soni oshib bormoqda. 24 soat ichidagi voqealarni haqida doktor Abdusabur Narimon. 261 shubhali voqea sabt bo'lgan, ki bu jumladan 271 voqeasi musbat chiqqan. 1330 voqea shifoyob bo'lgan va 12 favtimiz bor. Afg'onistonda hozirgacha koronavirusga chalingan kishilarning soni 31288 voqea bo'lgan. Koronavirus sabab afg'on ayollarining hayotlari o'zgargan. Virus pandemiyasi turli sohalar, ayniqsa iqtisodga o'z ta'sirini qo'ygan. Kichik tijorat bilan shug'ullanib, oila ro'zg'orini tebratayotgan ayollar bugunda ishlari to'xtab, uyda qolib ketishgan. Kobul shahrida ayollarning xudkifoligi uchun faoliyat qilib kelayotgan madaniy faol Furuzon Xalilyor iqtisodiy ta'sirlar haqida fikr bildirgan. Bu bir belli haqiqatdirki, koronavirusi kelgandan beri yo topilgandan buyon hamma xalqqa zarar yetkazgan har lihozdan, iqtisod lihozidan va boshqa lihozlardan. Masalan, ish zaminasi mardumga ko'p oz bo'lgan, mardum tashqariga chiqib ishlay olmaydilar, pul topolmaydilar. Undan tashqari, men agar o'zim haqida so'zlasam, shaxsan o'zim chun bir anjumanning boshlig'i edim yo raisi edim, uydan tashqari chiqib ish qilaydim, boshqa xonimlar bilan, ayollar bilan tamosda edim, ko'maklar yetishtiraydim, va daftarga bor edim. Boshqa xonimlar biz bilan keladilar, suhbat qiladilar. Tamomi ishlarimiz xonimlar bilan va faqir oilalar bilan edi. Undan tashqari men boshqa nihodlardan, xorijiy nihodlardan borib ko'maklarni yig'ib, shu fomillarga yo shu xonimlarga yetkazdim. Taassuf bilan aytsamki, 3 oydan beri men hech qanday bir ish qilolmadim shu korona sababidan. Hozir ham uyga karantinman, bolalarim bilan. Bolalarim ham maktab ketolmaydilar, dars o'qiyolmaydilar. Shu yerga uyga o'ltiribmiz va kutib o'ltirganmizki, bu koronavirusi qachon yo'qoladi. Undan tashqari men bir qancha kurslar bekor ayollar uchun doir qiladim. Masalan, kurslarki, ularni haddi aqal iqtisodlariga foyda yetkazsa. O'sha xonimlarki, iqtisodlari zaif edi, unday xonimlarni men yig'ib, ularga bir qancha kurslar, masalan, oshpazlik kurslari yo xayyotlik kurslarini doir qilib, ularga bir hirfa yo ish o'rgatib, haddi aqal ularni bunday vodor qila edimki, ular uylariga borib o'zlari ish qilsalar va o'sha ishlaridan o'zlariga pul topolsalar. Ki mutaassifona shu ishlardan ham qoldik, 4 oydan beri hech bir ish yo'qdi. Xonim Furuzon Xalilyor edi. Koronavirus ayollarga qanday ta'sir qilmoqda? Fikringizni Facebook orqali bildiring va Kundalik ko'rsatuvimizni YouTube orqali to'liq shaklda istagan vaqt tomosha qilishingiz mumkin. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Helmand rasmiylariga ko'ra, bugun ertalab Sangin qoramol bozorida to'rtta og'ir qurol o'qi va portlovchi vosita portlab ketgani natijasida ikki tolib dohil 25 mulkiy mardum o'lgan va 15 kishi jarohatlangan. Rasmiylar bunga Tolibon mas'ul deb aytmoqda, ammo Tolibon o'qlar urdu kuchlari tomonidan otib talafotlarga sabab bo'lganini iddao qilgan. Jumhur rais Trampning aytishicha, josuslik xizmati Rossiya Afg'onistondagi Amerika askarlarini o'ldirishi uchun Tolibon jangarilarga pul berganiga oid ma'lumotni topa olmagan. U o'z Twitter sahifasida, shu sabab u va uning muovini bu haqda xabar qilinmagan. Moskva va Tolibon bu xabarni rad etishgan. Qurolli shaxslar Karochi shahrining janubiy mintaqasida hujum qilib, kamida ikki kishini o'ldirib va boshqa bir necha odamning yaralantirgan. Hujumchilar binoning asosiy darvozasida hujumni boshlaganlar. Pokiston rasmiylariga ko'ra, to'rt qurollangan shaxs barchasi o'ldirilgan. Britaniyada chop etilgan qator hisobotlarga ko'ra, qora tanli va etnik ozchiliklar jamoalari boshqa jamoalarga qaraganda Coviddan anchayin ko'proq aziyat chekmoqdalar. Bangladeshliklar jamoasi esa qolgan hamma jamoalardan ko'ra ko'proq xavf ostida ekanlar. BBC xabarnigori Yasminora Xon Londondagi bangladeshliklar bilan uchrashgan. Josna Begim haftada ikki bor London sharqidagi o'z mintaqasida qo'shnilariga oziq-ovqat yetkazib beradi. Bu mintaqada yirik Bangladesh jamoasi yashaydi. Ularga koronavirus katta ta'sir ko'rsatdi. Bu yerda aksariyat sizga koronaga chalingan kishini bilishi yoki koronadan vafot etgan inson haqida eshitganlarini aytishadi. Mana shu ko'chaning o'zida, adashmasam, karantin davrida besh inson virusdan vafot etdi. Ularning jasadlarini maxsus qoplarga solib olib ketishganiga guvoh bo'ldik. Keng tarqalgan manzara bu hozirda. Britaniyada qora tanli va osiyolik milliy ozchiliklarga Covidning ta'siri haqida chiqarilgan hisobotga ko'ra, Bangladesh jamoasi eng ko'p xatar ostida bo'lgan jamoadir. Ma'lum bo'lishicha, ularning Covidga chalinish ehtimoli oq tanli britaniyaliklarga qaraganda ikki barobarga ko'proq. Biron ish bilan mashg'ul bo'lgan bangladeshliklar esa oq tanli hamkasblariga qaraganda Coviddan o'lish ehtimollari 80 fisatga ko'proq ekan. Biz Hasanni bog'da bolalari bilan o'ynayotgan vaqtda uchratdik. Unfortunately, with the pandemic has hit us badly. Afsuski, pandemiya bizga katta kulfat keltirdi. Xotinimning buvisi olamdan o'tdi. Pandemiya boshlanganida ahvoli yaxshi edi. Keyin kasali jiddiylashdi. Juda zaiflashib ketdi. Ill, which was Hasanning buvisini kasalxonaning maxsus Covid bo'limiga yotqizgandilar. Umrining oxirgi kunlari u hatto yaqinlarini ko'rish imkonidan mahrum edi. My gran was crying at the time. Meni yolg'iz qoldirmang deb ko'p yig'ladi. U hech qachon umrida yolg'iz bo'lmagan. Juma kuni bizga u yura boshladi deb aytishdi. Biz uni uyga olib kelamiz deb o'yladik. On Friday, yeah, we've been again told that, yes. Lekin kelasi kuni xotinimning opasi telefon qilib olamdan o'tganligini aytdi. Ko'rinishicha, pandemiya bu yerda yashayotgan oilalarning uzoq vaqtdan beri yuz tutib kelgan muammolarini yanada ayonroq namoyish etmoqda. Juda ko'plab bangladeshliklar Tower Hamlets mintaqasida mahalliy kengash tomonidan berilgan uylarda ko'p sondagi oilalar zich holatda yashaydilar. Yashash tarzlari sog'lom emas va ko'pda turli kasalliklarga uchraydilar. Doktorga borgan vaqtlari ham ularga yaxshi quloq tutmaydilar. O'zlarini himoya qilish uchun kerakli choralar haqida doktordan so'rashga jur'at qilmaydilar. Ular uchun o'z ovozlariga ega bo'lish imkoni juda kam. Bangladeshliklar Covid tufayli katta xavf ostida ekanliklari haqidagi hisobot chiqqandan beri ularga biron qo'shimcha yordam berilmaganini aytishdi. Hozirda ular o'zlariga nisbatan xavf borasida rasmiylar munosabatini kutmoqdalar. Koronavirus bois dunyo bo'ylab musiqa sanoati 5 milliard dollar yo'qotgan. Ammo Janubiy Koreya pop musiqasi yashab qolish yo'lini topganga o'xshaydi. Dunyoga mashhur BTS ham pul ishlamoqda, ham muxlislar ko'nglini olayapti. Hyun Eun Kim guzorishi. Mutarlar chiroqlari musiqa ohangiga mos yoqib o'chiriladi. Sado chiqaradi. Bu konsertlardagi raqslar o'rnini egallamoqda. Pandemiya davrida o'z sevgan xonandangizning konsertiga mutarda borish odatiy holga aylanishi mumkin. Koreyada pandemiya tufayli bekor qilingan konsertlar zararini qoplashning yangicha yo'llari o'ylab topilmoqda. Jahonga mashhur BTS guruhi ham bu masalada bosh qotirgan. O'tgan yil guruh uchun juda muvaffaqiyatli kechgandi. 한 번에 들어가는 비용은 Bir konsertdan tushadigan pul balki oddiy odam uchun tasavvur qilib bo'lmaydigan mablag'dir. Koreyaning ko'ngilocharlikka ixtisoslashgan shirkatlari dunyo bo'ylab ijodiy safarlardan foyda ko'rishga muvaffaq bo'lib kelishgan. Ammo endilikda safarlar qoldirilgan, foyda yo'q va ular inqirozda. If it weren't for COVID-19, the BTS would have been Agar Covid-19 bo'lmaganida, BTS guruhi jahon bo'ylab safarda bo'lardi. Muxlislar davrasida dunyo bo'ylab konsertlar berardi. Ammo pandemiya tufayli bu rejalar qachon amalga oshishi endi ma'lum emas. Konsertlarning bekor qilinishi turizm va turfa do'konlarning savdosiga ham qattiq ta'sir qilgan. Odamlar konsertlarga bormay qo'yishgan. 이게 에디션이 네 가지가 있고요. HS Kim haqiqiy muxlis. U BTSning dunyo bo'ylab konsertlariga tiketlar xarid qilgandi. Uning aytishicha, o'z sevgan guruhi bilan sayohatga chiqish uchun pul sarflasa arziydi. 굉장히 큰 추억인 거예요. Bu konsert umrimning eng yorug' lahzalaridan biri edi. Men ularning esdalik sovg'alarini sotib olganimdan behad mamnunman. O'z tengqur va do'stlari davrasida musiqadan maza qilib rohatlanish davri hozircha yakunlangandek. K-pop yangicha usullar bilan tajribalarni boshlab yubordi. Hamma bu konsertlarni ko'proq odamlarga yoqadigan va foyda keltiradigan qilish uchun harakat qilmoqda. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga oz bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.